Ondeh sikik, pambunuah sikik ko. La ilallah kutang barendo, lah tatangkok denai jo jando. Pintu kareh lo dibuka. Alah, ya. Ondeh, ari rancak lo kawan nak lai ka rumah. Rumah si Maman nampaknyo lai. Ma lamak dong, Bang. Ha, dak, diuras kini rumah ai pai tu dah. Eh, sanggup pasti gak, Bang. Eh, ka manga lah den ko, eh. Semenjak tatangkok dengan jando, manuang den di dangau surang, eh. Eh, cewek nak do ka di-chat, jaringan baulah. Lampu mati lo, deh. Ah, parah. Aduh, eh. Turuik Maman mo nyo, deh. Lah lamo nak duo sobok dengan Maman. Tah awak jak pai main lamo, eh, Maman, deh. Kiko-kiko lai indak si Maman di rumah yo? Eh, turuik je lah lu. Oi, Man, tumben lo ang rajin nampak den manyapu-nyapu rumah bagai ang. Eh, wah, ayo, tumben ang kamari, biaso pernah kamari sejak kejadian yang patang. Tu ndak buliah den ang main kamari doh. Masalah-masalah yang patang tu anggap je lah angin lalu. Oh, jadilah kalau cano tu nyo, yo, ndak masuak lah rumah lu nah. Assalamualaikum. Salam. Duduaklah lua. Dapur kamari, biaso dak pernah sampai main kamari. Ko mana, taragak iyo lo den jo ang. Dek awak lah lamo ndak basobok ko, eh, sakalian den nyo maajak ang main TokTok. Lai tau ang aplikasi TokTok? TokTok. Salah lai tu mandanga TokTok. Ya, mandanga. Ah, yo di si Didin tu mandanga main TokTok nah. TokTok nah, apo dah? Manga ang dakek-dakek ke. Kan bisa ang lai jauah-jauah maniceknyo. Ang kecek ang padusi, den nyang, eh. Jadi, jadi, nah, jaleh-jaleh den nyang urang ndak tahu lah. Den urang kepo, ingin tahu nyang. Asa iyo ndak tahu ang, eh, yang cenoko lah. Oke. Kan lai tau ang nyo, teh kawan den nan sinan yang main aplikasi TokTok kan teh banyak dapek pitih nan dek viral. Awak cubo lo nah, matauan banyak dapek pitih, cano WA lo. Bisa lo awak viral, dapek pitih lanjo jadi nyang deh. Nah, nah, nah. Ayo, leh, nah. Dah, jak si Didin kali den ambiak lo kacamato tu. Tunggu lo, palang pintu lo payah nyo tu, Bang. 1 hour later. Ambil pinjai. Hoi! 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 Ah, jangan, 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 jangan. Hoi! Kalian tanding tu bisa lari kalian lai. Lari kalian. Tanggung jawab kalian, hoi. Hoi, lari kalian lai, hoi. Hoi. Eh, Man, kiro-kiro lai ndak si Didin di rumah? Biaso di rumah kini kan. Jarang kalua kalau kini kan. Nan iyo-iyo se lah. Iyo lah, tak silahnyo. Den lewat patang mah buko rumah. ilaha illallah, utang barendo. Amuah babini inyo indak pulo. Oi, Ngulung. Oi, itu kok ndak salah ado mantiak si Didin tu. Ma si Didin? Wah, tuan Didin tagak ini tu untuak mandia tu. Eh, iyo. Oi, Din! Oi, Man! Wah, ang sini, Man. Iyo, bana, eh. Yo. Oi, Iwang. Oi, yo. Aman, apo kaba? Ni sehat nyo. Ang Iwang. Alhamdulillah, sehat. Samo nyo den, pitih kurang sehat saku. Samo bana. Ado acara apo yang jalan dulu kamari? Ah, giko ah. Kami rencana nak buek video TikTok. Ha. Tu ka kami ajak ang. TikTok yang viralnyo di sosmed kan. Yo. Ah, itu ajak joget taro. Yo. Ah, nah, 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 cubo nah. Nah. Ado nan tagak tu mancubo. Pas bana, ang den pakai kacamato apo dah? Den buek kacamato kan nah. Ha, gagah kacamato yo, Aman. Itu Reman, Din. Lansuang lo cari tampek tu buek video tu nah. Nah, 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 den ndak lo sabar den nyo buek video nah. Oi, magiang lo. Dah tadi re, nak nampak kancang lai. Entah Yuang nak nampak deh Yuang, kancang apo iyo Yuang? Londong aja. Maman kanai lo. Untuang ate nak kanai. Sial nasib ni baduo mah. Nah itu Raden, Yuang. Yuang tahu ni sakik ah, buek kamai lo ni. Di ma, Yang? Tukang buek. Tukang tu nah. Mai. Yolah. Ah, yolah, yolah, yolah. Sakik apo nah lah. Buek dulu. Baa lai Yuang. Si Maman lah pai lo, tingga awak baduo. Dah itu, den lah si gawaran lah kumuah lo, lah ansua lah pulang lo. Eh, nah, jadi buek video tu deh, ya? Bisuak se lah buek video. Ah, jadi aman, aman. Yuang, hati-hati, Yuang. Hei, lalah gagal wak, wak mancubo viral.